arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ormana geldik. Ormanda gezeceğiz. Hadi başlayalım. Her taraf ağaçla dolu. Ağaç elime battı. Şuralardan yürüyelim. Tamam, bir sürü çöp atmışlar. Burası çöp. Hep cam atmışlar buralara da. Arkadaşlar, şu ağaca bakın, ne kadar kocaman. Çok bir sürü taştan dolu, bir de bir sürü camla dolu. Şu küçük camlara bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, şunlar ne? Oy. Dur. Gitmedi. Giden bir şey sandım ama gitmedi. Arkadaşlar, burası orman alanı. Ama tilki, örümcek filan yok. Gel dönelim. Tilki, örümcek yok burada arkadaşlar. Burası sadece bir tane yeşillik kanalı. Böyle taşlar, camlar filan atmışlar. O kadar sadece arkadaşlar. Bir de şöyle şuralar. Buralar yürü bitmez. Kozalak buldum. Hadi gel hızlı yürüyelim biraz. Kozalak buldum. Bir tane daha. Buralar kozalakla doluymuş. Bakın. 2 tane kozalak buldum. En çok sonuna geldiğinizde Hadi kanalımıza de. kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.